Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Жәлар ракзаара амш идиныҳәалеит. Жәлар ракзаара амш ари Урыстәыла аҳәынҭқарратә ныҳәа хадақәа ируакуп. Уи Урыстәыла аҭоурых иузаҟәымҭхо акакәны иҟалеит. Иаанарԥшуеит милаҭлеи динлеи еиуеиԥшым ауаа ракзаара. Шәара имҩаԥыжәго адәныҟатәи аҩныҵҟатәи аполитика иабзоураны, иахьа Урыстәыла ҭоурыхла ибеиоу, иӷәӷәоу ҳәынҭқарроуп ҳәа азгәеиҭеит адныҳәалараҿы Аԥсны Ахада. Рауль Ҳаџьымба Владимир Путини Урыстәыла ауааԥсыра зегьы ирзеиӷьеишьеит аҭынчра, аманшәалара. Аԥҵарамза 4 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы адепутатцәа аиҭакрақәа аларгалеит аӡбаратә мчқәа рзы Аԥсны Аконституциатә закәан. Ахәҭакахьала, ари азакәан 186-тәи ахәҭаҷ ахԥатәи ахәҭаҿы иазгәаҭоуп. Аӡбаратә информациатә система, аелектронтә документқәа, аӡбарҭа аилазаара ашьақәыргылара, авидеоԥкаанҵа ахархәарала аӡбаратә еилатәара ашәҟәы анҵара уҳәа ирыдҳәалоу Аконституциатә закәан амчра аиура аҿҳәара азҭо Аԥсны Жәлар Реизара ауп. Иара убри аилатәараҿы адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит хыхь зыӡбахә ҳәоу аӡбаратә мчразы Аконституциатә закәан аԥҟаррақәа аусура иалагоит ҳәа 2020 шықәса ажьырныҳәамза 1 азы. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аструктура ҿыц ашьақәырӷәӷәара инадҳәаланы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥигеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, Аԥсны аминистрцәа реилазаара аструктура ҿыц шьақәырӷәӷәоуп. Аԥсны аминистрцәа реилазаара иаҵанакуа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡара еиҵартәроуп 15% рыла, ажьырныҳәа 1 2020 шықәсанӡа. Амала уахь иаҵанакӡом Аԥсны атәылахьчареи аҩныҵҟатәи аусқәеи, ашәахтәқәеи аӡгақәеи рминистррақәа, Аԥсны аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ажурналистцәа излареиҳәаз ала, аминистррақәеи аусбарҭақәеи русзуҩцәа рхыԥхьаӡара еиҵатәхоит 375-ҩык рыла. Иахьазы урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 2700-ҩык рҿынӡа, атәылахьчара аминистрреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи русзуҩцәа аламҵакәа. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡара аиҵатәра иалнаршоит 30-40 миллион мааҭ рҿынӡа абиуџьет аԥарақәа реиҷаҳара. Самый главный вопрос, который мы смогли решить, и я считаю, что это первый этап в решении данного вопроса по фондам, то, что они сегодня уже становятся государственными учреждениями, практически все они будут в составе Министерства здравоохранения и социальной помощи, кроме дорожного фонда. Дорожный фонд будет в теле управления капитального строительства. То есть первый этап, связанный с внебюджетными фондами, практически решён. Второй этап — это будет поправки в закон, то есть будет единый социальный налог, который позволит уже практически полностью перевести все эти средства уже в бюджет с большим, естественно, контролем, с большим, надеюсь, эффектом их использования. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аппарат акәзар, аҵыхәтәантәи хәышықәса ирылагӡаны аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҵахеит. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, аԥхьа иҟан 149-ҩык, анаҩс 96-ҩык рҟынӡа иагдырхеит. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра, Аԥсны аҵара аминистрра ҳәа аԥсахра инадҳәаланы ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак ҟаҵо Валери Бганба иазгәеиҭеит, ари аминистрра аҭҵаарадырра анапы шалакымыз. Аминистрра аусзуҩцәа хаҭала аҵара ахырхарҭала иаҳа ақәҿиарақәа аадырԥшларц азы аусбарҭа ахьӡ ԥсахуп, иҳәеит аԥыза-министр. Это даст, я думаю, улучшение качества обучения. Ну, кроме того, ну, давайте говорить, Министерство просвещения должно заниматься своим делом. У нас должна быть единая программа. К сожалению, не всегда у нас сегодня ещё единая программа в школах. Где-то учатся по учебнику такого, где-то по учебнику другого. Я считаю, что должна быть цельная единая программа. Ну и как-то больше заниматься и Гальским районом нашим, посмотреть, что там мы преподаём, какие программы у нас там, какие учебники там. То есть работы для Министерства просвещения хватит. От изменения названия, может быть, суть не изменится ихней работы, но я думаю, что всё-таки нам активизировать работу в этом направлении нужно. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра Аԥсны акультура аминистрра ҳәа аԥсахра ҳазҵааразы Валери Бганба иҳәеит акультура аминистрра ахьӡ шыԥсахызгьы, уахь иаҵанакуаз аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчаразы адепартамент уи анапаҵаҟа ишаанхо, хазы игоу усбарҭаны ишыҟамло. Аԥыза-министр Валери Бганба убасгьы аҭак ҟаиҵеит, избан ақыҭанхамҩа аминистрреи акурортқәеи атуризми рзы аминистрреи аҳәынҭқарратә еилакы ҳәа изыԥсаху ҳәа иҭаз азҵаара. Состав кадров Министерства сельского хозяйства и Министерства по курортам и туризму со своими отделами. Это орган, как бы это сказать, управления. Это орган администрирования министерства. Да? Он управлял, администрировал отраслью. За эти годы произошли существенные изменения в этих отраслях. Если мы сегодня посмотрим, мы увидим, ну, может быть, 10%, и то нет, государственных предприятий в этих отраслях. Ну, по курортам и туризму давайте посмотрим. Курорт Пицунда, Афонская пещера и всё. В сельском хозяйстве то же самое. Практически все в аренде, кроме двух-трёх РУПов. Поэтому мы считаем, что их работа должна измениться. То есть уже нет необходимости администрирования этой отрасли. Нужно приводить политику государства в эти отрасли. Нужно заниматься рекламой не одного предприятия, рекламой государства, я имею в виду Комитет по курортам и туризму. Надо заниматься увеличением роли науки, это имею в виду Комитет по сельскому хозяйству. У нас сорта не изменяются, по-моему, уже многие годы. Нам необходимо вести борьбу с вредителями, с карантинными сорняками. Мы должны помогать крестьянину, не мешать ему. Поэтому здесь голое администрирование, ну, абсолютно никому не нужно. Аиҭакрақәа ирылҵшәаны, зегь реиҳа зымҽхак ҭбаахаз агәабзиарахьчара аминистрра ауп. Шьҭарнахыс уахь иаҵанакуеит аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистрра. Убасгьы Аԥсны Ахада иусԥҟала аминистрра иаҵанакит абарҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа: атәанчаратә фонд, Аԥсны асоциалтә бгаԥсеи аџьеи ахьчареи рфонд, ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥса афонд, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рҳәынҭқарратә ибиуџьетым афонд. Министерство труда и социальной защиты занималось, ну, практически теми же функциями. Это социальная защита населения. Сейчас о труде мы, я понимаю, что мы не можем говорить. Да, фонды, если мы возьмём все фонды, кроме пенсионного фонда, все они занимались детьми, родителями, то есть все те социальные вопросы, которые, в принципе, да, решает и Минздрав. То есть их функции, ну, настолько близки друг к другу, что я не вижу там, чтоб какое-то нагромождение было. Да, чуть-чуть будет, конечно, вот Министерство труда и социальной защиты, его функции чуть-чуть будут уже как бы, наверное, отдельным отделом. А то, что касается медстрахования, соцстрахования, они выполняли те же функции, что Минздрав. По большей части медстрахование, соцстрахование, ну, как бы дублировали. Аминистрцәа реилазаараҿы иааиуа аилатәарақәа руак аҿы иахәаԥшхоит аҳәынҭқарратә усбарҭа ҿыцқәа рыструктурақәа рпроект. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩымчыбжьа иреиҳауп Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа наигӡоижьҭеи Кан Кәарҷиа. Ари аамҭа кьаҿуп, аха уи иалагӡаны аџьармыкьа хада аҟны азинтә ԥҟаррақәа рышьақәыргылара иаҿуп. Аԥҵарамза 4 рзы Кан Кәарҷиа даҭааит аҳҭнықалақь мрагыларахьтәи ахәҭа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәа Аԥснытәи ақалақьқәа зегьы иреиҳауп. Убри аҟынтә имҩаԥгатәу аусурақәа рхыԥхьаӡарагь маҷӡам. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа иахьа еиликаауан Кьалашәыр аӡиас инаркны Басланӡа арыцқьара знапы иану аусбарҭақәа русушьа шеиҿкаау. Игәаҳҭоит иахьа иҳамоу апроблемақәа, амҩа иазкума, ашәаԥыџьаԥ иазкума, аҩнқәа ирызкума, абри гәамсам икажьу иазкума, егьбарҭ апроблемақәа зегьы иаарԥшны агәаҭарақәа ҳрылагоит абри амчыбжь иҭагӡаны. Раԥхьа аилацәажәара мҩаԥган Аҟәатәи актәи аҩнусбарҭаҿы. Уи иалахәын аҳәынҭқарратә еилакы Аԥснымҩеи аунитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәеи рнапхгара рхаҭарнакцәа, Аҟәа ақалақь администрациа аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аилацәажәара ҵакыс иаман аҳҭнықалақь аҟны агәам ақәгара, амҩадуқәа рырԥшӡара, аӡыргаратә ӷәқәа рҭагылазаашьа агәаҭара. Аҳҭнықалақь мрагыларахьтәи агәашә ҳәа иашьҭоуп Кьалашәыр аӡиас ихоу ацҳа уанықәслак. Араҟа игылоу аӡыргаратә ӷәы бааны аилаҳара иаҿуп. Уи ақалақь ахаҿра акыр ибжьнахуеит. Убасгьы араҟа игылоуп аихамҩатә усбарҭа иатәу ахыбра, уи ашәаԥыџьаԥ акәшахьеит. Тогда продумать и, может, вопрос его приватизации, продать людям, тем, кто, то есть, естественно, с условием, что это обязательное исполнение договора. Крыша, окна. Для меня вот это, как градоначальник, это очень важно. Иазгәаҭатәуп ақалақь акоммуналтәи арыцқьаратә инхамҩақәа рымч шақәымхоз зехьынџьара агәам ақәгара арԥшӡара. Аихамҩа акәша-мыкәша иҟоу аҭыԥқәа дрыцқьозароуп уи ахаҭарнакцәа, убасҵәҟьа рхы мҩаԥыргозароуп аилак Аԥсны мҩаҟәшақәагьы. Кьалашәыртәи адәыӷба аанҿасырҭа ахыбра еилаҳахьеит, аха уи акәша-мыкәша дрыцқьалароуп изыхәҭоу аусбарҭақәа, ахәҭак ахьала аихамҩа аусзуҩцәа. Кан Кәарҷиа иҳәеит ари аус аҟны дара ирылшо ала ацхыраара шырзыҟарҵо. Сегодня проблема вывоза мусора очень остро стоит, вы знаете. Это сделать надо до Нового года, в любом случае мы этот вопрос должны решить. Вот здесь и вот здесь. То есть надо убрать, формовку сделать тех насаждений, которые есть, просто почистить, убрать. Я предлагаю, мы можем помочь вам техникой, профинансировать своих людей, там, топливо и так далее, и так далее. Кан Кәарҷиа убасгьы иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахадеи иареи реиԥылара аан ишалацәажәаз Аҟәа ихырҵәо аҵиаақәа аус зларыдырулаша амаруга аахәара азҵаара. Иара ахьдыргылаша аҭыԥ ԥшаауп. Ари аҩыза амаруга ҟалар, ажәаԥыџьаԥ рымахә, иара убасгьы егьырҭ аҵиаақәа ирссаны рхҵәара иалагоит. Кьалашәыртәи аанҿасырҭақәа руак аҟны игылоуп аҭоурых-культуратә ҭынха иаҵанакуа ахыбрақәа ҩба, дара аҳәира рхыҵәан иҟоуп уҳәар алшоит. Кан Кәарҷиа напынҵа риҭеит аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архитектура аҟәша аиҳаби, қьырала аӡәыр иаанкылан имазар, ирыцқьан иршәырц азы. Араҟа убасгьы игылоуп ақалақь ахаҿра еицазкуа ахыбрақәа, иӡбатәуп урҭ рызҵаарагьы. Басла аӡиас иху ацҳа шкәакәа азааигәара игылоу ахатәы ҩнқәа рыԥшәмацәа рааигәа-сигәа дрыцқьозароуп, иара убасгьы ацҳа уахынла ирлашатәуп, аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгатәуп Аҟәатәи ацҳа ҟаԥшь аҿгьы. Кәыдрытәи амҩаду ахықәан имаҷым адәқьанқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп адәаҿы ихәҳаахәҭуагьы. Џьара-џьара урҭ аҭыԥқәа ырԥшӡаны ирымоуп, аха иҟоуп ублаҿы имааиуа, иахьахәҭам аҭыԥқәа рыҟны игылоу аҭирҭақәагьы. Еиҳаракгьы атурбаза азааигәара. Уимоу, аԥхын ихәҳаахәҭуа захьгылаз иааргаз амаругақәа уажәгьы иқәрымгаӡац. Кан Кәарҷиа иҳәеит, изларылшо ала ақалақь ахаҿра аԥсахра ишалаго, аха убри аан ауааԥсыра рыдгыларагьы шырҭаху. Только ленивый не говорил мне, чтобы я навёл порядок. Да, это друзья, товарищи, горожане города Сухум. Тогда, если хотят, чтобы порядок навели, они должны с пониманием к этим вещам относиться и по возможности поддерживать в наших начинаниях. Это для нас очень необходимо. Понимание людей — это самый главный фактор для нашей дальнейшей работы. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо иахьа иибаз аиҿымкаарақәа рҭыԥ рықәҵара рнапы ианиҵеит изыхәҭоу аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Мчыбжьык анаҩс иара ҩаԥхьа урҭ аҭыԥқәа дырҭаауеит, инапынҵақәа рынагӡашьа аилкааразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа инарҭбааз аилацәажәара мҩаԥигеит аусбарҭа араионтә ҟәшақәа алархәны. Уи аҟны еихшьаалан ҳазну ашықәс 10-тәи русуразы заатәи алҵшәақәа. Иара убас иалкаан 2010 шықәсазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусура ахырхарҭа хадақәа. Убри аан еиҳа хшыҩзышьҭра рызун аусбарҭа аструктура аиҭарҿыцра, аҟәшақәа рыҩныҵҟа алеишәа арыӷәӷәара, аусзуҩцәа рпрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Аминистрра аусураҟны иалукааша ахырхарҭа хадақәа рахь иаҵанакуеит уи анапаҵаҟа амедицинатә усбарҭа аиҿкаара ахыркәшара, араионтә ҟәшақәа иахәҭоу техникала реиқәыршәара, ауааԥсыра апрофилактика аганахьала аус рыдулара. Аминистр Лев Кәыҵниа аҟәшақәа рнапхгаҩцәа анапынҵа ҷыдақәа риҭеит арԥхарратә сезон алагара инамаданы. Абарҭқәа инарҷыданы, аминистрра ацентртә аппарати уи аҟәшақәеи хара имгакәа 2020 шықәсазтәи русура аплан аздырхиароуп. Гәдоуҭа Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысит ахԥатәи ажәыларатә баталион аҿы иеибашьуаз, иҭахаз ирызкыз агәаларшәаратә хәылԥазы. Уаҟа афырхацәа «Аиааира ҳзаазгаз» ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы иалацәажәеит. Аҭыжьымҭа авторс дамоуп апублицист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Гәыгәыца Џьыкырԥҳа. Аусумҭа аҭыжьраҿы ацхыраара ҟарҵеит ҳтәыла анапхгара. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иҭахаз аҵеицәа рҭынхацәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Гәыца Џьыкырԥҳа лнапы иҵлыжьыз, афырхацәа аиааира ҳзаазгаз захьӡу ашәҟәы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызкуп. Ари аусумҭа еиднакылеит 52-ҩык хацәнамырха аӷа иҿагылан еибашьуаз аҵеицәа рнысымҩа. Гәдоуҭа ирацәаӡаны ирылдыршаз афырхаҵареи агәымшәареи, абарҭқәа зегьы хәҭакны автор Гәыгәыца Џьыкырба џьабаа ду адбаланы, Гәдоуаа, Гәдоунырцә ҳәа изырҳәоз Замостиански ҳәа 70-тәи ашықәсазы абас еиԥш ахьӡ зауз абарҭ рҭахара иадҳәалоу ашәҟәы аӡыргара. Иахьа абри ашәҟәы аҭыҵра иахьымӡаз анацәа, абацәа шаҟаҩы ыҟада, аха иҳамоу, иахьа раԥхьаӡа акәны шәнапаҿы инеиуа реиԥш иҟоу ашәҟәы дуӡӡа ҳара ҳзыҳәа акыр иаԥсоуп. Аҿар рааӡара, абиԥара зҳара, абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа рҭыжьра, ари хәы змаӡам, аԥсадгьыл аҭоурых ԥхьаҟатәи аԥеиԥш иацызҵо ус дуӡӡаны иҟалоит. Зҭоурыхқәа ашәҟәы иагәылалаз 52-ҩык рҟынтәи 28-ҩык аҭаацәара иаламлацызт, 12-ҩык аҭаацәа ргәыӷрақәа зегь здырҳәалоз иабиԥа заҵәқәан. Ашәҟәы автор Гәыгәыца Џьыкырԥҳа иазгәалҭоит ҳаибашьцәа ирызкыз аматериалқәа реизгара ахьаа ду шацыз. Аибашьра анеилга ашьҭахь абри ашәҟәы анацәа 90-ҩык рыԥсқәа ҭан. Иахьа иаанхаз 13 заҵәык роуп, урҭгьы еиҳараӡак аиарҭа иамоуп. Изхылҵыз иара абри ашәҟәы ҳәа иҟоу ахаангьы зхы иҭашәаӡомызт хҩык анацәа роуп. Ҩыџьа зыҷкәынцәа 40 мш рыла анышә иазҭаз Барцыц Фирузи, зыҷкәын заҵәы изы Гәдоуҭа араион акьалантара ахдыргылаз Ақәыҩба Мираб иани, иара убас зысалам шәҟәқәа абра амузеиаҿ зыԥсы ахьынӡаҭаз изыҩуаз Светлана Шамбеи, Шамба Сулҭан иҷкәын Адгәыриани. Ус лҳәон абри зыҷкәынцәа ҩыџьа ҭахаз Фируза, исымоу стәы мчыҩуп исымоу, схарџьгьы акгьы сеигӡаӡом, зны заҵәык сыҷкәынцәа ашәҟәы ианны избар ҳәа. Зегь раԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, иара абри ахә ахызшәааз. Аусмҩаԥгатә иаҭааз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ҳтәыла ахақәиҭразы иҭахаз еибашьцәа рҭоурыхи рфырхаҵареи ртәы зҳәо ас еиԥш иҟоу ашәҟәы аҭыжьра аҵак ду шамоу. Абри ашәҟәы ҳаҷкәынцәеи ҳаҳәшьцәеи рыӡбахә зҳәо иҭыжьу, агәаанагара сымоуп, ари гәаларшәага мацара сазыҳәан акәӡам. Ари ҵакыс иамоу, ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш, уаҳа дунеихаан еибашьрак ҟамло, ҳаидгылара еизҳауа, ҳажәлар аӡәыкны иҟалартә еиԥш, абарҭ ҳаҷкәынцәа ржәҩахыр еидҵаны ианеибашьуаз, имшәакәан аӷа иқәлоз, ианцоз, ииааирц азыҳәан иҟарҵоз, ҳарҭгьы иаҳхаҳмыршәыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵалароуп. Иҳалҳаршароуп ҳарҭ зегьы абарҭ агәалашәарақәа ирызку аусқәа уаҵәтәи ҳԥеиԥш ирызнаҳгартә еиԥш. Ҭабуп ҳәа басҳәоит, бара хаҭала, Гәыгәыца. Џьабаа даараӡа ирацәоуп бара иҟабҵаз, ҭаацәала брылсны, рызегьы абарҭ аматериалқәа еизганы, абри аҩыза аҭыжьымҭа ҟалартә еиԥш аџьабаа ахьыббаз хаҭала схыԥхьоит. Шәара иахьа абра иҟоу, иҟамгьы, иахьа адунеи зыԥсахуагьы рҿаԥхьа схырхәоит. Избан акәзар, еиҭах исҳәоит, шәара шәыҟамызҭгьы, анацәа, абацәа, иҟалаӡомызт арҭ рҩызцәа афырхацәа. Аԥсны ахақәиҭра ииурц азы имаҷымкәа ашьеи алаӷырӡи каҭәеит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызку агәаларшәарақәа еицакуам. Дара иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рыбзоураны иахьа ҳшьамдгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи амоуп. Аибашьраҿ иҭахаз аҵеицәа рҭынхацәа рхьаа дууп. Абри лыбзоура ӷәӷәаны иалоуп Гәыгәыца Џьыкырԥҳа. Ари лус ахәшьара аҭара даара ицәгьоуп. Избан акәзар, иуаҩуеит, аха ҭаацәацыԥхьаӡа урылалароуп. Данысабиз ииҳәаз, данысабиз иччабжь, ихәмаррабжь, дануаҩха ииҳәаз, абарҭқәа зегьы еидкыланы, ари даара ус уадаҩуп, уи зегьгьы ирылшаӡом. Абзиа лԥеиԥшу Анцәа дҟаиҵаат, хабалагьы лусқәа маншәалахо Анцәа иҟаиҵаат. Еибашьра Анцәа иҟоумҵан. Абра ҳлаӷырӡышо ҳахьтәоу, иҟаҳҵагәышьо нас ҳақәшәт, ҳалахь ус ианын. Абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵаат, Гәыгәыца, иҭабуп даараӡа. Абри ҭоурыхуп, абри ааӡагоуп, Иахьа игылоу аҿар зааӡо акы акәны иҟалоит. Абри аҩыза иахьа исҳәар исҭаху, ҳара ҳаҷкәынцәа иҭахаз рыхьӡала иҳәоуп ажәа, иҩуп ашәа, аха инагӡаҵәҟьаны иҟаӡам. Иахьа зыхьӡ ҳәам, зыжәла ҳәам, абарҭгьы ҳамоуп ирацәаны. Абри иахьӡу Анцәа иҟаиҵааит иахьа ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳжурналистцәа, Гәыгәыца лҩызцәа, абри аҩыза аҭоурых шьҭырхуа Анцәа иҟаиҵааит. Рыхьӡ кашәара ақәымзааит иахьатәи амш ҳзаазгаз ҳаҷкәынцәа, афырхацәа. Аусумҭа ианылаз аматериалқәа реизгара Гәыгәыца Џьыкырԥҳа даҿын 1996 шықәса раахыс. Ашәҟәы еиднакылеит раԥхьа Владимир Начач, анаҩс Фридон Аҩӡба командаҟаҵаҩцәас измаз ахԥатәи ажәыларатә баталион аҿы еибашьуаз, иҭахаз аҵеицәа рҭоурыхқәа, рфотосахьақәа. Абра илҳәаз анаԥхьоз зегьы исаҳауан, абри аҷкәынцәа рыхьӡқәа, рыжәлақәа анылҳәоз, ҳалақәа иаҳгылоуп рызегьы. Ҳалақәа иаҳгылоуп рызегьы аҷкәынцәа. Ну, иаҳгәалашәо, иаҳгәаламшәаргьы ҟалаӡом. Ус абри иахьа иҟалаз иҭоуп, абасҳәар сҭахуп, абри еизаз анацәа, абацәа иҭоуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьа. Заҟа шықәса ҵахьоу жәбахьеит, аха абри шәыхәыҷқәа шәгәы иҭоуп, шәа ишәтәуп, ҳа иаҳтәуп, ҳҩызцәа роуп, ҳақәлацәа роуп, иҭоуп даараӡа, иҟашәҵаз ҵыҟа шәаԥхьа ԥшьала шәԥыло Анцәа иҳәа. Аԥсны аиааира заазгаз еибашьцәа рыхьӡ акамыршәреи ргәаларшәарақәа реиқәырхареи руалуп еиҵагылоу аҿар. Шәыхәра бӷьыцуп Аԥсынтәылаз, цәашьҵас ҳгәаҵаҿы шәакуп, аԥсра иацәымшәакәа иаԥылаз, шәыхьӡ зегьы ирҿакуп. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз ашәҟәқәа иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа ирзыршеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥысуеит иаарту анапсыргәыҵа захьӡу адонортә шьаҭара иазку акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны адонортә банк аҿы аҵәахразы иеизырго ашьа аӡәырҩы рыԥсҭазаара еиқәнархар алшоит. Ари аусмҩаԥгатә Аԥсны изныкымкәа еиҿыркаахьеит. Акциа раԥхьатәи амш шымҩаԥысыз Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Акциа иаарту анапсыргәыҵа зҽалазырхәо рхыԥхьаӡара есышықәса иазҳауеит. Шьыжьнаҵы Аҟәа ареспубликатә хәышәтәырҭа ашьаҵәахырҭахь иааиуеит зшьа азҭарц зҭаху ауааԥсыра. Адкыларҭаҿы алаборантцәа ракәзар, иааиуа ауаа ашәҟәы иҭаргалоит. Адонортә шьа азҭарц иааиз ауаҩы дырхысуеит еиуеиԥшым апроцедурақәа. Игәабзиара иахәаԥшуеит, игәарҭоит ишьақәыӷәӷәара. Аха зегь раасҭа ихадоу иаиҭаз ашьа анализ азыҟарҵоит. Абри акабинет аҿоуп уи ахьымҩаԥысуа. Зшьа азҭарц иааиуа ршьақәыӷәӷәара лаҟәымзароуп, еиуеиԥшым ачымазара ҿқәа рцәа иаламзароуп. Иара убас араҟа ауаҩы икапангьы иацклаԥшуеит. Арахь иааиуа еиҳаракгьы аҿар роуп. Есышықәса акциа зҽалазырхәо Лана Емир-оглы хықәкыс илымоуп излалылшо ала ачымазаҩцәа рыцхраара. Сара избеит ари мҩаԥысуеит ҳәа афеисбук аҿы, зныкымкәагьы схаласырхәхьеит. Сара исҭаххеит, изласылшо ала срыцхраап ҳәа, аӡәы иҭаххап сшьа знаало аӡәы дҟалап. Сааит, игәаҳҭеит, счымазаҩӡам акгьы, сдавлениегьы бзиан, убри аҟынтә ансаҳалакгьы схы аласырхәуеит есқьынагьы. Донорс ирго ашьа аҵәахырҭаҿы иҟазар ауеит шықәсык, аха аҵәахырҭахь инеиаанӡа иара еиуеиԥшым аетапқәа ирхысуеит. Абра абыржәы ашьа анаҳга ашьҭахь игәаҳҭоит агруппа иарбану. Сывороткақәа наҳҭалеит, уажәы игәаҳҭоит. Абри ашьа агара ашьҭахь абанкахь иҳашьҭуеит. Анализ ашьа иангәаҳҭалак ашьҭахь, 35 мшы иҭагылазароуп ахолодильник аҟны. 35 нахыс иалаҳхуеит аплазма. Уи аплазма иҭагылазар ауеит шықәсык. Ари акциа аҿартә еиҿкаара иаарту анапсыргәыҵа имҩаԥнагоижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Уи ахаҭарнак Константин Васильев иазгәеиҭеит рпроект хықәкыс ишамоу ауааԥсыра агәыҳалалра рылааӡара. Несколько лет назад у нас был волонтерский центр при Госкомитете по делам молодежной политики. Мы проводили различные акции. У нас была такая идея, как бы развить донорство крови в добровольной республике. Со временем это переросло в целую молодежную организацию «Открытая ладонь». Мы пополняем банк крови и заодно популяризируем добровольное донорство. У нас в команде 10 человек, ну, бывает чуть больше, чуть меньше. Мы как бы находим доноров через соцсети, через СМИ, там бывает какая-то там рассылка. Ну, стараемся помогать банку крови. Адонортә шьа рыԥсы еиқәнархахьеит аӡәырҩы ахәышәтәырҭа иҭашәаз ауааԥсыра. Еиҳаракгьы ари ԥсеиқәырхагак иаҩызоуп амҩатә машәыр ианиаз ауаа рзы. Акциа иаарту анапсыргәыҵа мҩаԥыслоит Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы есыҽны. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Екатеринбург имҩаԥысуаз апрофессионалтә бокс ахәылԥаз аҟны Венесуелатәи аспортсмен диааины, адунеи зегьтәи абоксиортә еиҿкаарақәа рверсиала аҿар рыбжьара адунеи дачемпионхеит Игорь Адлеиба. Абҵарамза 4 рзы Игорь дхынҳәит аҩныҟа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы ачемпион иԥылеит иҭынхацәеи иҩызцәеи. Соперник у меня был без поражения, очень сильный, очень бьющий. Мы готовились под него. У нас были намерения очень серьёзные. Только победа, мы больше ничего не признавали. Бой сложился очень сложным. В принципе, мы выполнили всю работу, которую запланировали. Всё вышло так, как мы хотели. Эмоции, просто эмоции словами не передать. Эмоции были до того большими, что я половину не помню, что происходило. Я помню, что я заплакал от радости, потому что это была моя заветная мечта с детства — стать чемпионом мира именно по профессионалам. Я хотел этого достичь всегда. Когда у меня это получилось, я просто забылся, и просто не передать словами. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, абҵарамза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 5-10, ҽынла 16-22 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.